Lam Quran, Allah Taala neupeugah, "Qad aflahal mu'minun." Ureuëng mukmin mendapatkan kemenangan. Kiban hi ureuëng nyang ka meurumpok keumeunangan? Gobnyan mantong inoe lam donya. Tapi gobnyan ka geukira lé Allah Taala meunang. Kiban hi ureuëng nyan? Di antara tanda alamat ureuëng nyan neupeugah dalam Al-Quran, "Alladzina hum fi salatihim khasyi'un." Ureuëng-ureuëng nyang mendapatkan keumeunangan donya dan akhirat. I donya seulamat gobnyan han rhot bak buet maksiat, dan jalan nyang gobnyan tempuh teupat hingga sampai keupada syurganya Allah deungon seulamat. Pat hi ureuëng nyan? Nyan ureuëng nyan maksud jih geutanyoe. Neujaweueb lé Allah, "Alladzina fi salatihim khasyi'un." Ureuëng-ureuëng nyang bit meunang donya dan akhirat adalah ureuëng nyang seulamat até gobnyan até geuseumayang peunoh deungon khusyuk. Até nyang taseumayang na khusyuk teuh. Hai khusyuk até meurot droe teuh. Ha, khusyuk lé, ruton teuh lé. Ha, beureh lé, meujén teuh lé. Ha, tajak keunoe u meuseujid. Até idéh rumoh. Takheun usalli. Até di ateueh meja. Tuwoe teubunoe pun na kutôb sangé pun hana. Na droen teuingat meunan? Idroe ku na, idroe na. Na. Hana. Hana teuingat na tahu. Hai keu sangé hana teuingat na meuseue. Man keu eunteuk seupôt nyan, hana eungkot lom teuingat na. Hana asyik. Berarti beureh droe ngon droe ku. Apa nyang kuabeuet bak droe nyoe, kamoe tayah meutuka duek. Teungoh taseumayang lé geutanyoe, na até tijak keunoe ijak keudeh. Hai jak si meunyan-nyan, kudroe lé kupeudong lé bak tho diplueng lé lom. Nyan. Meunyoe tatanyong ata nyan kiban cara ngat khusyuk, nyan teuntée saja peubeutôi iman lé. Peue makna iman? Lagée nyang ka takheun dalam rukon iman. Lôn meuiman ngon Allah, hana kuibadat keucuali keu Allah. Saat nyoe balée tapeugah, "La ilaha illallah," han tatem peugét masalah tanyoe ngon Allah Taala. Ata nyang bit neupeugah lé Allah hana bantah, dan meunan cit nyang geuyue lé Rasulullah lé geutanyoe hana tajak keubah. Ladôm ureuëng han geukeubah, ladôm ureuëng geukeubah. Pakon ék sape peue hana saban tanggong jaweueb? Saban. Man pakon beda? Maméh imanlah nyang berbeda. Iéleumé geutanyoe lah nyang meutuka-tuka, hana santeut muphom. إن الله وملائكته يصلون